Tamarita Rogers Ombuya mamenyu Nyamira County toko boli kwaito konene na ndo bosoku twanyo ndo banene mbolinga Kenya ngima ase county 47 into number 47 asama gendero into number 47 out of 47 ko boli kwaito ngucha ase gabana ya Nyamira kibase kichigocha karokene twara kwaliro musara 6 million kwebekere 6 million balioko gabana tayo abali munkolera bali abanyageta ali kwegule nkogoma bali bono gabana toka ba number 47 tuli number 47 ekere president yegocha yacha keroka yacha kubekenya getaliane uko boli wito president kwale kumubolia nani je kwale kongire gesongo ninchieta kana banalo kwana muboli ngatokonya chimazini chia marae abantu baito bapimwa iba bakumya ko Eldoret iba bakona tenwek gaba noito kaba number 47 unangana kiwa kwanere gwaturangeire utoboli nga intwa barai nga kitoko tu number 47 tochi no number 7 na number kianda one number 47 yeye obosi wateba oboso kunganya mira no twasiekire no abarai twabwate tubwata abantu basomete Kenya ngima barai bachori bachoretwe nganya mira bono twasiekire twabe number 47 bono gaba noito omosene tokongo mugeni tali aroje tagakore research ekotoka number 47 korange gasi yao takono gutamira kongo mugeni okora mira matanga takono gotebanga naigenda matanga naigenda emichango naetara umira namo nabantu bono gotebanga kongo okora mire wetera matanga ayuna mangana tutari gotegerera ntubuna abantu bansa ntubanye report card tosome tuligeringa ekene gabana tuchieti matanga gete twegeti mwana inchinse iga akorore gabana oito tiagote bitamero bitige genda asaba na inchi kwana naba na inchi nande to tebi tibasa kya Nyamira anti corruption tiyeche Nyamira report ko road ta channel chiora tinga ebintu Nyamira bisalegete ndoma tinga anti corruption yere Nyamira ngo kolere gasi usekanya ngo kolere gasi president yitege ntenda to kurwani corruption Nyamira to tangaine to basieka bono kabana gaki kware korobna tigere go chiase amake iganaye noroche some report ku America inki oroje billion yao kora na tigere to mongino ri gaba noito basieka number 47 nane gali tukwari utarira nanga bono tara na magoro bono twangira abanyamira twangire kwa number 47 twangire kabisa usomo alimu asiri tege stage tuachira lero sama ngana bete bitukuri goro ayo abantu bakora mu senate ito mu senate bate video mo gabana nga gasabite ebintebike aina maene o senate atamo jorete akore gasi oversight ando mo senate ito igari bya asoko kipu mo gabana on track mo gabana ta president te gocha bali gani muna abantu be county balia umubunge mu women rep no mo senate bai karase bali kemi ndo mo gabana ujosa mo gabana mana ko genda tabwa tio bosoko amana ujo tusabira ejiko no nje bo nenda rose jiko ndingo rasubana ngana mo gabana mo sabe bali meta wall county nesinyi kwa na ndama na ko sabe enyageta ali ama mama ege ndeki gata gaje tsana na kikia gara mo senate ite karale ngama tanga ga ali gasole agatabana bono gutuigwana ne tentue tukaigwana ebintu biri tukalikiro mo gabana ere gas nyitu no gosoma ama go sabe nyageta ali ama mama senate ito igotole mayega yao na ndo gotenga abanda basugume kapisa kibasa jito chikole miremo muna bona iga asto kwana se chikwaya nyama ya muroje ege digi to mune mbura ya tule iga okobo no mugondo kuji moya ka chibana mambi twale gosemeka magana yo ka tungene te karo mo musio ta kwete ngane ro mo musio ito ga iga bona iga okoto chande gete mbura mune ya tule bona para nchiyo chitachi alenge nyama ya chi abantu bebire chikepo chiaelire intwe bana abantu wa Nyamira County otogo teba mugaba ne tutali meremo naende omo senator abantu batagete omo senator abange sana ntuto ne kuma sento kona okombole ne o nyalebe gata gete mugaba na ekenekero kere open on the wensi ara achaburi tako no gusingirira kono kwati omugaba ne gasi ayo oversight yako kora yani omo senator egasi ayo oversight yako kora senator tu agotometero korari ole tachi basyo kole meremo anande chibugati ko chamate nanga kora chiremere igo masana to ito to mega yao gavana tutato komonyokyo kole gasho to kole gasi nengo ngwasori suno Munyamira gankorera gochia se gosego to kobori gochia se county commissioner county commander amona governor to koboriga abantu ababarainya achi politician yechi na chichi agarire ense yasarikire ngingo kwanera igo
Bona ebinto buna chitoken na ubabegete. Abana baitu basirira chitoken. Abana baitu bagutubira amatoke kuru nyumba amugondo batubire chingoko igo bagwaka abantu chingeta sengincho yebinte byo gambori. Bona bachakire gosarika kabisa sengincho yabaraya babegete emefano mechieso galia. Abana basire irororo bana mbali kwigwera bayibori abagaka bonse bono babwatirie abana sengincho yebinte byabarayi baitu babegete kakimotare gwanja musirie ebinte ibisire chitokeni echo osaba namba some osaba sacha mbatene chinyumba chiabo abakungu nigo baganeti konyora abana abasacha bangire ko bachimbego banyora abana baminto asengincho basirira sichitokeni baitu baminto gakichi motare go siri ebinte bipi gosense yeitonjaro ngea gafana wake up and open your eyes. Abana baitu bachandekire boka babeira machara ngai bono torarusia barayi bamambia karomo kwenda nande mwandete gusaria nse yeito baminto igwange kerero kya bana inchi osense yeito njabo kerera igoro ga kamoranche twarere buna banya kene nge yakorire egento gavana gokora neria kurichi promise chiobolimo chitaya for example buneji chire nyama ya miruka nchiri gwoka gatena guchakera next week ngwoka chire ntuntu wanya korora mangana ata ya pi egasiano kurubu fall promises kene nge yagokora